Ni. Halleluiah. Wai, kinuihsan ngeingai tek dih ni a kiangah teng. Praise God. Halleluiah. Nuamtak na tu kik phot vo. A masa pen in ah zahtakna le phatna a sang pen i biak Jesu Pasian tungah ka pia hi. A nihna ah eite ma pekin ah hih ciang i tun theih nadingin ah i Topa lenggah huan sungah nasem Tedim gam panin ah nu le pa a i neih ahi Sia Dongte, Sia Nangpekte, Sia Hauthangte, hih tengah ka muhkhak manin nakpi takin ah ka lungdam hi. Tua tak ciangin ah tuni hih tengah hun ka ngah theih nadingin ah Topa pulpit siangtho hong awn ahi Senior Pastor Sia Michael ahi zongin ah, Assistant Pastor Sia Suan le amau innkuante tungah zong nakpi takin ah ka lungdam hi. A zenzenin siate amau i panmun tawh no i lawh danin ka lawhkhak kei zenzen le ong na maisak un cih ong thum nuam ing. Tua tak ciangin ah upate hih ZPC Local Board khempeuh tungah nakpi takin ah ka lungdam le tuni a hong kikhawm Pasian tate mimal khempeuh tungah ka lungdam hi cih lungdam thu ong ko le Phualpi Salem Church aitangin ah khatvei a thakin ah na khut uh hong len hing. Topan thupha hong pia ta hen. Tua tak ciangin tuni hih hun sungah hong kikhoppi ahi nidangin na muh ngei zel uh zong hi kha ding a, ka nuno te koi ah om hiam, a khut tong lam deuh a om omna panin ah. Praise God. Amen. En innkuante Khuppite hong kikhawm kha hia. En amah hin ciai. En ka nuno, ka nu tawh pa unau lian hi in ah, Topan thupha hong pia in ah USA ah zong amah ka nu dingin Topan ong na mapaisak ahih manin ah nakpi takin ka lungdam. Tuni ei teng lakah ong kihel khop, ong kihel theih manin nuam mahmah ing. Amah pen RC hi in ah, lampi ah kong ton un ah, amah pen RC UPC hi ka na ci uh hi. Tua tak ciangin tuni ong kikhawm zo lo Sia Tuanpu phawk ing. Nilai ni in ah a zato ah ka va delh uh leh, hiah ka nuno i tapa Nau Khuppi tawh ka va delh uh leh tuak khil lian ci in ah lap nawn lo in ah, amah contact nang ka zon leh mu nai pak lo in ah, ahi zongin tun amah zato tung kik cih ka zak ciangin ah ka lungnuam lo in ah, ong kihel thei ding le Topa phatkhawm ding cin ka lamet hi napi in ah, ong kihel theih lo manin ka lungnop lohna ong pulak in ah, Topan i kikhop sung mahmah in ah a omna zato ah na lawng ngiat dingin ah i thungetsakna le i thupha piakna hi. Topan thupha hong piaksak ta hen. Sia Michael ka muh tawpna hong gen ning. 98 kum ahi kha tam cing, Yangon ah amah sangkah ahi tam ka tel kei a. Waiyalet ah Sia Hang Kam biakinn ah hong kikhawm in ah a lamdang mahmah khat om hi. Ken zong piak dingin ka sawm het loh hi in ah, sum bangzah nei ka hiam ci in ah ka sim leh ka sum neih pen Kawlgam sum pek 20 le pek 2 pha hi. Tua pen Sia Michael ka mai-ah tu lian hi in a nunglam hong hei vat in ah va pia kha zenzen hi. En amah in la a nei a pia hong sa ding in ah, en ka sum neih teng aman taipih in ah, taipih ka cih ciang buluh hi lo in ah ka piak hi. In ah Kei tua panin ka ciahna pen bus tuan kul lo ahih manin khe tawh kitung in ah, in a hang ka thei kei a. Tua a kipanin ka muh nawn loh tua a mu kik ka hi a. Ahi zongin ka muh patna pen ka neu lai in ah ka khua uh ah hong pai in ah, khana sem in ah a kilum letlet lai, tua lai in ah ka muh hi in ah, Topan tu ciang a innkuan un cidamna pia, khua tengah sianu zong ka lungdam mahmah in ah, Pasian hehpihna phat ing. Tua ciangin ah Sia Suan te innkuan tungah ko Salem pawlpi aitang in ah lungdam ka koh ding khat uh om a, nunga hong ciah in ah na na gam gawp hi ung. In tua ah amah zong in sum nei keng, ka sum uh ka nasem lo, hih bang teng tawh hong ciah hing ci het lo in ah, in ka nget uh pen bass box ding hi in ah, in bangbang le khangnote ken tha pia nuam lua ing ci in ah, amah zong hong nial het lo in, hih teng hong tun kik ciangin ah sum hong khak in ah, tua tawh na na lei khin hi ung. Sia, tun nong ciah leh zong phualpi Salem pawlpi ah dungdung dangdang sa ding hi hang hi. In Topan Sia Suan te innkuan thupha hong piaksak hen la, Sianu Nu Siang a na kankuat loh manin nakpi takin ah ka lungdam. Bang hang hiam cih leh no USA pen numeite'n thu nei peuhmah in ah, in kei bang kilo lua ka hih ciangin USA kong lal ding ut peuhmah lo, a hang pen ka zi in thung khawng hong khum mawkmawk le maw. Kei gilo lua ka hih ciangin e, in na omdan uh kong et ciangin kei bang USA lal ding pen a ut zo lo hi ngei. Zi vua nuam pawl Kawlgam hong ciah kik vo. In, tua tak ciangin ah, in U Mang Pu, Yangon ah Lai Siangtho sang tawmvei cik khat, a yang kei tawmvei a kah ding hi lo in ah, sauveipi a kah ding a ka pai leh ka min nangawn at thei lo ka hih manin ah admission ngah zo lo hi. Ahi zong Sia Hang Kam in hong ap teitei in ah, nga vei hong paisakna ciangin ah, a siate'n hong sang ung la ci lo, hong sang kong la ci lo in ah, kei kal thum khawng kei thu a kah cih takin va kah hi. Tua lai santak a U Mang Pu in ka kitheihpih in, hehpihna tawh a khut hong lam hen o. Hei, lungdam. In ah, Sia a na ci zong na om leh hong maisak un la, ken U Mang Pu mah ci leng khum sa ing. In tua ciangin ah, in tua kah in ah khat kal thum khawng ka kah khit tak ciangin ah, hong kideih lo pen i hai hang, ka min ka at theih loh hang hong kideih loh lam thei in nuamsa lo leuleu ka hih ciangin ah, in tua tawh khawl in ah Manli ah ciah in ah, hi ah, Pa Dal tua laitakin ah, sumbawl in ah a na zin laitak hi in ah, Nu Dimte a diak in ah a pi uh mate, pi in ah, a kiangah nai 5 i tut leh zong tatsat lo a tuilum hong suah hi lian ei. In tua pen ka phawk gige khat hi in ah, tuni in ah a innkuan in ah hih tengah ka muhkhak manin nakpi takin ah ka lungdam. Tua tak ciangin ci le sa panin ah U Ciang pen ka sanggampa Sia Hau Tuang tawh amau Topan innkuan khat dingin ah hong gawmsak in ah, tua ah innkuan khat hi lai in ah, ci le sa ah zong a kimat semsem ka hih manun ka lungdam. Tua tak ciangin ah Sia Kham te innkuan, Sia Kham hehpihna tawh khut hong lapsak dih o. Phualpi Salem aitang in ah lungdam thu Sia Kham te innkuan zongah ko nuam ing. Bang hang hiam cih leh Phualpi Salem biakinn a kilamna ah teng 24,000 mang tawh biakinn lam nadingin ah a hong huh ngiat le hong panpih ngiat ahi hi. Topan thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tua tak ciangin ah U Mang Pu Sia Kham a pen maw, kua a om hia le, ka makpa om lo maw? In tua in ah Sia Hau Tuang i a upa tanu, Kawlpi ah tu laitakin ka secretary uh Pa Sum, Pau Sum i tanu hi in ah, tua innkuanpih dingin ah Topan U Mang Pu tawh a kiteng thei ding innkuan khat dingin ah hong siamsak in ah hong laksak ahih manin ah ka lungdam in ah Topa sungah i vekpi in ah innkuan khat hihna hong pulak ing. Tua khit tak ciangin den a i cih mah bangin ah kei a hong thei lote in ka nu le ka pa tawh na hong thei uh a, tua ahih manin kei a dingin ah hih teng kong lut ding a haksapi dingin ah ka ngaihsun kei a, USA leitang kong sik a kipanin hih teng kong tun kal ding ngaklah cih takin ah ka hong ngaklah ahi hi. A diakin ah tuma deuh in ah nungkum, ci ni, nungkum, a kum tel nawn kei ngei, Sia Lampi le tua ciangin ah Sia Joseph te hong ciah in ah Kawlpi ah tawmvei sung khat, a lungzuang ciang khat lian in ah hong koih in ah tua tawh hong nusia in, tu in ah kimu kik thei in ah Sia Lampi te Topa'n i khangno pawlkhat thupha hong piaksak in ah amau gospel pai hi a, tua ciangin i drummer in Sang Bawi maw, na sia lua na cihsak vua guai. In tua ciangin ah Thangno in buai kha in ah um ing. In tuate pawl hong ciah in ah ko Kawlpi ah tawlkhat sung dungdung dangdang a na sa hi ung. In ah hi ah tawl tawmcik khat hong lungzuangsak teng ka muh khak manin ah ka lungdam mahmah hi. In tua tak ciangin ah hi ah Siapa Sia Suan Khup in hih tengah ka muh theih manin ah zong ka lungdam in ah na gammang lo ahih manin lungdam peuhmah ing. In Topa'n thupha hong piaksak in amah zong gam nuam gam hoih hong tunsak ka lungdam in ah Kawlgam ah Topa'n nakpi takin hong zatsak mah bangin hih tengah zong hong zotsak, hong zatsak beh lai ding cih ka lametna le ka thungetsakna hi. Tua khit ciangin ah Siamah Lian Nu zong Topa'n a nam tuamtuam in thupha hong piaksak ahih manin ah ka lungdam in ah lungdampih ing. In na vek un ah na min uh ong lo ding hi leng i hun in cin nawn lo dingin ah ka gen nop tampi om lai ahih manin ah hong na maisak un la. Tulsa tua ma deuh in ah Tulsa ka kimuhpih Nu Man, hiah Sia Sangpi a nu, tua pen zong ka neu tunga kipanin ah ka nu le ka pa in a min a lawhlawh in amau in Miau Uk Dai Khan Pau a cihcihte na hi in ah, in ka lungdam peuhmah in ah na vekpi un i kimuh theih manin ka nuam hi. Tua ciangin ah San Ning, No Yan Nu Ning na ci nu cin ah Tonzang ah ko innkuan khat banga a om. Tua ciang tunin ka muh khak loh Sut No a om kha hiam? In amah zong Tonzang ah ka inn uah tan kua khawng ai tam maw? In tua ka inn ah hong om hi in ah, tua ciangin ah kei Kawlpi ah ka member pakhat ci ni, a nu a pate maw, hiah Thawn Mung maw, Thawn Mungte zong hong ciah in ah zong ka phawk nge le Thawn Mung in a leiba tong loh nai kei ei. In tua pen a pasuan hong ngetsak in, Thawn Mung in hong loh kei le a pasuan in hong lohsak ding hi ei. In teng sagih hi mate, Sia Suan na phawk lai hia? Tua hi ei. In ai teng kong gen a kei leiba sik kawm zong a hong pai hi in ah. Tu in ah ZPC tungah Kalay District 2 panin ah laikhak khat om in ah hong siang gen ning hih laikhak siate tua kong piak ma in ah mipi in nong theihpih ding un ah Kalay District 2 in tu ciang dong zum kician tak nei zo nai lo in ah kum 29 district in i din zawh kum 29 pha a, tu in ah i zum ding i leitang ding in ah a kipan pat i hih manin ah tua a ding in ah ZPC pawlpi in a lo thei lo in ah nong panpih nading uh cih building committee te in ah laikhak khat hong puasak in ah, in siapa tungah, Sia Michael tungah ap nuam ing. Hih pen huhngetna hi hong siang gen ning. Tua ahih manin ah siapa huah na tu hithiat hen la ken hong pia ngiat ning ei. Amen. Kong gen beh nop in ah hih pen a kideih kin huhngetna hi. A hang bang hiam cih leh i zum ding in ah leitang kilei nuam in ah a inn lam dingte hi nai lo in ah leitang kilei nuam a, ngimna le tupna pen leitang piza peuhmah Pizza pat le peuhmah i lei zawh nang cin tua pen tu laitak zinung inah teng 600 hi. Tua pen teng 600 thakhat in a baih lo ding ci inah, ahi zongin Kawlpi leitang man pen a khakha in khang ahih maninah pelh loh tu inah, tu kum sung inah teng 200 peuhmah nei zo lehang, tua hi leh mun khat sayan pia lehang ei a khang nawn lo ding cih tua ahih maninah hih huhngetna pen deih cihtakin a kideih kin hi ka cihna, a kideih kin huhngetna hi ka cihna tua hang hi. Tua ahih maninah, siate, upate le mipi inah nong panpih ding uh leh thungetna mahmah zongah nong hel ngiat ding uh, tua Jesu min tawh hong cial nuam ing. Tua tak cianginah mimal inah zong hehpihna tawh hong huh hong panpih le uh cin cih tua Jesu min tawh ka hong zawn nuam a, mimal inah tua district zum leitang lei nadinginah hong huh nuamte in, siapa Sia Suan tungah hong na piaksak inah, amah inah Kawlpi ah, tu laitakinah sum kempi kei hi in, ahi zonginah kong zin ding cianginah bal laibu teng ka apna pen sum kem huh Pa Pau Go Pau, Tahan upapa le Sia Khai Pu Mullai ah assistant pastor tawh in revival ah Upa Thang Lian Kap, Pa Thang Lian Kap tawh tua teng hi inah, tua teng khat teitei na contact sak inah tuate tungah hong na piaksak ding hi cih tua hong gen nuam ing. Hih zah huhna hong ngen ka hih maninah Kali 2 District i information tawmkhat hong gen nuam ing. Kali District 2 sungah khua ahih kei leh biakinn ci ni 14 om hi ung. Inn inah inn 275 om hi ung. Mimal inah 1685 om inah, tua kong zin kal sung inah a na kibehlap a na om leh tuate hong nungzaksak kik nung ei. In tua tak cianginah full time minister Pasian nasem tu laitakinah 12 om hi ung cih tua teng ka hong gen theih hi. Tua tak cianginah a ban zom inah kei Kali section sung paninah hong pai ka hi a, Kali section ah mission director hi inah, tu laitakinah Kawlpi Kali District 2 sungah college university sang naupang ei UPC te, college sang naupang teng kaikhawm inah Pentecostal University Students Fellowship ci inah 2016 December kha inah ka na pat uh ahi hi. Tua sang naupang kipawlna i ngimna in bang hiam cih leh khatna ah amau le amau Pasian thu tawh kipantah ding. Kum khat inah nih vei Pasian thusinna seminar nei ding. A nihna ah khuaneu ah i pawlpite kiangah tha pia dinginah kum khatin khat vei peuhmah, Kali District sunga om local teng ban kim ding. A thumna ah ei pawl bek ahi lo khua tuamtuam zongah gupna thu gen kawm le drug awareness, hih khamtheih guihtheihte i hoih lohna tuate gen kawm inah na sem ding cih ka ngimna uh ahi hi. Tu inah kum khat sung a lut hi a, tua tawh seminar nih vei thum vei kinei khin inah gospel pai ding pen June kha kong zin ma inah a nei ding lian inah cianta ziah ka gelsa uh hi a, ahi zonginah Pasian in bang deih hiam cih a kitel zo lo zah khom inah sanggamnu Esther Sia Thang Pu tanu in ko Sani ni a pai ding amah ni nga ni inah accident inah hong sihsan tak cianginah kithanem le kilungzuang le lungsim kitamkhamin om ahih maninah kipai thei lo hi. Amah pen ka worship makai uh hi inah tua gospel pai nadinginah college panin hong ciahsuk ciangin tawngphila thungetna ah i gospel pai nadinginah thu ngen ni cin amau worship makai dingin ka seh uh sang naupang lite nai 2 sung thu hong ngen inah hong ciah ciangin Tahan lei paninah sanggamnu Esther cycle in hong nawksakin tua tawh tukin a nungah sipin mawtaw khat in a lu hong gawizansakin tua tawh hong nusia inah tua bang teng kawmkal tawh ken hong nusia suak ka hi hi. Hih a hong zinsan ka hi hi. In tua tak ciangin tua kei om loh sung tenginah amau in khat vei India panin ah ka lawmte Pastor Robert na pai in ah tua tawh seminar le kikhopkhopna khat na nei a, in tua sung panin ah secretary a ka zat uh ahi sanggamnu Zion Hau Ngaih. Tua pen India Lai Siangtho sang kah dingin ah India kawm lah hi. In ka pa dan a ka neih lah hi in ah Church of South India te i Bishop, Bishop David tawh, tua Pastor Robert tawh gel in ah ka sawm laitak uh leh November kha bei kuan in ah Madurai ah Lai Siangtho sang kah dingin ah paisak ding ka ci uh hi in ah, ahi zongin tu kha ni 10 ni in ah Laitui panin ah hong ciah in ah Taingen le Hiangzing kikal ah mawtaw tuahsiatna tawh sanggamnu Zion Hau Ngaih in hong nusia in ah, amah bek hi lo in ah a ni neu i tanu i pawlpi mah ahi Lun Niang tawh hong nusia khawm in ah, tua bang thu teng om tak ciangin ah Pasian in bang deih hiam ci in ah ka lungsim uh na mahmah in ah, a diakdiak in ah hih Nashville a om ahi zongin ah a koikoi ah Pentecostal tate a kuamah khempeuh in nong lainatpih uh a, Viber group sung pan ahi zongin, Facebook pan ahi zongin ah lai nong at uh a, dahpihna nong piak man uh Kali section tang le tua sang naupang kipawlna a tom in ah Push kici in ah tua tang in ah ken hih panin ah lungdamna hong ko leh, hun Topa kammal tawh tha i lak ma in ah hih Zion Hau Ngaih le Lia Lun Niang in a hong nusiat ahi a nu a pate uh le a local uh ahi Revival local ading le tua sang naupang kipawlna adingin ah Siapa Sia Michael in thungetna hong neihsak leh ci in ah Jesu min tawh a cial nuam hing. Tuzan Kawlgam adingin ah sun hi in ah tua ah tuni nipi masa pen hih nungak nih hong nusiat zawh nipi masa pen ahih manin ah ci in ah Revival te in worship makai in ah Zion Hau Ngaih a zat hi in ah, hih nipi masa pen ah kikoici khop peuhmah ding uh hiam ci in ah ka ngaihsut ciangin ah na sakpih mahmah ka hih manin ah Revival upapa hopih in ah na hun sung uah hun tom khat hong pia un ci in ah tua ah zan ei a dingin ah zantak nai 10 pawl in ah minit 5 sung na hopih in ah tha piakna na nei ing. Amau zong a hong nusia Zion Hau Ngaih le Lia Lun Niangte zahtakna le phawkna tak tawh hun ka gen sung a vekpi un ah hong ding in ah tua bangin ah lainat takin ah hun tuzan in ah a na zangkhawm ka hi uh hi. Tua dingin ah Topan thathak hong guan in ah Paul in a cih mah bangin ah bangbang haksatna i tuak zongin, bangbang nopsakna i tuak zongin hih Jesu Khrist hong itna tawh kuamah in a hong khentat zawh ding hi lo ahih manin ah thanem le lungsim kitamzana om a tate adingin ah thu hong ngetsak dingin ah Siapa Jesu min tawh a cial hing. I vekpi in hehpihna tawh hong dinsak un. Sia Thang Pu pen kha lamah ka kithuahpih mahmah khat hi in ah, ka lungsim hong khei mahmah ahih man tuni in ah hih sanggampa Samuel Suan in hong gen takteh ka lungsim nuam het lo hi. Ahi hangin ah eite pen hih leitung tawntung mun dih hi lo bek tham lo in ah, eite pen a ciah dih ahih man tun a ciah masate hangin ah Topa minthanna om ta hen. Tua man deihtakin Topa kiangah thu na vekpi un ngen in ah, hih laitakah sanggampa Thang Pute nupa ahi zongin, tun Hau Ngaih nu le pa hi leh zong Lun Niang nu le pate le tuni in ah ka di thu a district te in ah a vaihawmnate uh Topan nasiataka tangtun theih nadingin, a luang a sisan uh a leizah ciang Topan man a nei theih nadingin, sihna man a nei, sihna nuamtuai a suah theih nadingin Topa kiangah apna thungetna nei ni. I vekpi in ah kiko in thungetna hong neihpih dingin Jesu min tawh hong cial ing ei. Halleluiah. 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 Halleluiah, Topa na hehpihna thakin kong phat hi. Nangman kote nong it mahmah, it tawp lo a nong it a. Ka nuntaknate uh Topa Pasian a mangthang dih lo leng nong leina, na sisan naisan tawh nong leina hangin, tunin Topa, halleluiah, si-in kik in, thokik in, Kha Siangtho tawh nong kimkik a, pawlpi nong phut a, tu pawlpite nungzui ding, nungzui dingin Topa Pasian tunin a hau ngai nu le pate, Topa Pasian aw, amaute nong laksakna tungah Topa, lungdiang nu le pate a thakin thupha nong piaksak ding hehpihna kong ngen hi. Tunin khitui tawh Topa nangmah kiangah thu kong ngen hi. Kalay District thu Topa, halleluiah, a thak Jesu min tawh thupha ka pia hi. Tunin Topa, halleluiah, Topa tuahsiatna ci diam aw, khangno a Topa Pasian sihnate, khangno Topa, halleluiah, halleluiah a sihnate, halleluiah, PYD te, nangmah nasemte sihnate om lo lo dingin na kuam Jesu min tawh ka kham ngiat hi. Tunin Topa Pasian, tunin halleluiah, Heiliges Feuer, Heiliges Feuer, Topa tunin ah koten ka tel zawh loh thu, ka thei zawh loh thu Topa tunin ah, awle Topa, nang deih bang Topa, nang deih bangbang, nangma deihna bang ciah Topa, halleluiah, sang siam ni thupha piaksak in. Tunin a dakkapte, lungleng khuangaite, haksatna dong tuakte, a buai a Topa Pasian lungleng tak a om na tate tungah hehnem Pa Kha Siangtho in na hehnemsak a, thupha nong piaksak hehpihna kong ngen hi. Topa Pasian aw, a nu a pate bek tham loin pawlpi le Topa tunin pawlpite Jesu min tawh Topa tunin ah nangma saptuam pawlpite mahmah zong ka lungsim uh Topa hong neu a, Topa lungkham takin ka om laitak un na Kha Siangtho in Topa kote dingin ah a hoihzaw, kote dingin a phazaw, kote dingin a hoihzaw nangmah hong gualzawhnate a lungdampih ding le Topa tunin khamuanna thak hong pia a, tunin Topa Pasian nangma mizat tampi takte tunin ah, awle Kalay Valley District thu ah mi tampi takte nang Topa nong khansak ding zong na hehpihna kong ngen lai uh hi. Tunin laitak a Topa Pasian kote in dahpihnate, Topa Pasian thungetsaknate le Topa amau dak a thumsaknate uh siangtho namtui hong sang a, tunin a dakkap a lungleng khuangaite kikhenna hanga Topa, halleluiah, Topa tunin haksatna dong tuakte khempeuh nangman thupha hong piaksak a, tunin nangma thu ah nuntakna, zungkhakna, kimna, na minthanna suah ciang thupha nong piaksak nong gualzo deih in, hehnem siampa Jesu na min siangtho in thu khempeuh ngen a thak na khut ah ap in lungdam thu kong ko uh hi. Amen. Ka lungdam hi, Topa in minthanna tang ngen aw. Khai le, a beisa i gen thu khempeuh tun mangngilh in ah Topa kammal suah. Tua mah in ah, koi na kiangah te khut na len dih vo. Hai. Na kikhah kul la, na kilen suak vo guai. Hei. Ken hong kilensak kei leng a kilen mel lo a ciahciah zong om ding neu ciang a maw. Topa sung lungdamna in ka thahatna hi sa ni ei. Topa sung lungdamna in ka thahatna hi. Topa sung lungdamna in ka thahatna hi. Lungdamna in ka thahatna hi. Lungdam ei, tua ciang cin ni. Khai le Topa kammal pai ni tu in ah. Late nambat 20 tang 7-na. Late nambat 20 tang 7-na. Pawlkhat in lengte kihihsakpih a, pawlkhat in sakolte kihihsakpih hi. Ahi hangin eite in Topa i Pasian min i kihihsakpih hi. Ahi hangin eite in Topa i Pasian min i kihihsakpih hi. I simkhiat Topa kammal i tan ciat a dingin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tua kong cih kik ding kizui pak ni. Topa i Pasian min bek i kihihsakpih hi, ci dih ni. Khat, nih, thum. Topa i Pasian min bek i kihihsakpih hi. Khatvei lai. Topa i Pasian min bek i kihihsakpih hi. Na kiangate kiangah kician takin na ci lian deuh. Maitang na kian gega inla, Topa i Pasian min bek i kihihsakpih hi na kici dih vo. Lungdam ei, a thumang a tate Topan thupha hong pia ta hen. Kumpi David in hih la a na phuah hi a, hih la a na phuah theih nadingin ah a nungah thu honpi khat om hi. Samuel nihna a lian 10 a neu 1 panin 19 le Khangtang Thu Masa a lian 19 a neu 1 panin ah 19 sung i et tak ciangin ah hih la a hong pian theih nading thu na om hi. Hih la hong pian theih nadingin ah David in a lawm it mahmah hih Ammon mite kumpipa hong si in ah, tua hong sih tak ciangin ah David in ah hih Nahash, Ammon mite kumpipa ka lawmpa pen kei tungah gamtat hoih in hong gamta in hong ci tak ahih manin ah, a tapa a pa i za a luah kumpipa pen a hehnem dingin ah ka hehnep loh phamawh hi ci-in ah, tulai khangthak pau le siatvat maw, pawlkhat ten siatveh kici, ka siatveh loh, ka siatvat loh phamawh hi ci-in ah, tua ah a mite a siatveh dingin ah Ammon mite kumpi thak ahi Hanan tua kiangah va paisak hi. Tua David mite va tungin ah Ammon mite kiangah hehna a va piak tak ciangin ah, tua Ammon mi honkhat in ah bang na ci hiam cih leh, a kumpipa uh kiangah hih mite na hehnem dingin hong pai hi lo hi. David in ah bang hiam cih leh, na gam sung hong suksiat nop manin ah thukan dingah hong paisak hi na ci ahi ve. Tua a cih tak ciangin ah tua Ammon mite kumpi thakpa ahi Hanan in ah thakhat in ah tua David mite hong man in ah hong bawlsia hi. A bawlsiatna pen nam nih hi. Khatna ah a khamul metsak in, khamul bel en neih se khangin poi zenzen kei in cin mate, ei bang hi leng zong. In a khamul metsak. A nihna a puan pen a kawng ciang bal keksak hi ci ahi ve. Tua bangah a bawlsiat tak ciangin ah tua David mite pen nak maizum lua mahmah in ah a khua ah kumpi David kiangah ciah ngam lo in ah Jericho ah taam hi ci ahi ve. Tua ciangin ah kumpi David zongin na khamul uh a khankik mateng, a ngei a bat mateng Jericho ah hong taam un ci, khamul tua zah thupisak maw guai. Zen in ah, Penglamka a masa pen ah a khamul metsak hi ven maw. A kiatsakna, ka melhoihna teng bei ci. Ei bel i khamul khawng om thiamthuam leh in ka laihna mel poi taktak in nang bang dia khamul kici in. A hiang hih hun lai zongin ah khamul pen tua zah in a thupitsak hi in ah, a puan pen a kawng ciang bal keksak hi ci in. USA kong pai le bel puan kibal keksa vive a kisilh hi mai in ah. In na puante uh hih tengah lungdam ei, puan kibal keksa a silh om liang sam khang in maw. Tua ciangin ah thupi kong sak pen bel bangbang leh in Pasian tate mah pen mite lakah tuam hi hang. Sam a sau ding teng mah sau in ah, a tom ding teng zong tom mah ahih manin ah lungdam in ah. In tete engsak, sansak, gialsak cihte pawl zong tam lo hi lo in ah om lo ahih manin ah nakpi takin ah lungdam huai sa ing. Pasian in a hong piakna khat pen va zep thuahthuah dingin hong piak hi lo in ah, in ama piak dandan man a tua tawh lam gegeih ding, lam pengpeng ding, tua a deih hi lel hi. Tua manin ah i hihna bangbang tawh Pasian i phat a thupi hi in ah, in puan kikeksa khawng zong hanciam lua kei lel ni. In sai khawng pai leng lamdang ka sakna puan kikeksa tung bang tam man zaw lai. A koici dan mawk ding hiam mate guai. In tua in ah hiah David mite pen a puan a bawlsiatna nam nih hi in ah, khatna a khamul tansak in ah, nihna ah a kawng ciang a puan bal keksak in ah tua tawh om hi. Tua ciangah hihte mangngilh ni. Ammon mite in bang hong sawm lai hiam cih leh, David mite tua bang in ah a bawlsiat a theih takteh i tungah David pen lungkim nawn lo hi cih hong thei a, tua tawh om khian in ah va mai biak ni ci lo. Bang hong sawm hiam cih leh do ding hi mawk ahi ve. Do ding ci-in amau tha tawh a do ding i sak le hi lo lai. Mesopotamia panin ah Aram Maakah a kici le Zobah a kici hih gam nihte kiang panin ah huhna ngen hi ci ahi ve. Tua sakol leng le leng galkap, leng galkap le sakol galkap 32,000 va cial uh hi ci ahi ve. Tua a cialna in ah ngun 1,000, ngun talent 1,000 va pia uh hi ci. Tua bek hi lo lai in ah Maakah a kici kumpi gam a kumpipa le a galkapte zong hon tampi khat cial in ah David gam do dingin ah tua sakol lengte, leng galkap a kicite, tuate le hih Maakah kumpipa i galkap le amau Ammon mi galkap honpi khat tawh David do dingin ah gam sungah giahphual satin hong om zihziah uh a, tua thu David in hong zak tak ciangin ah ama i galkap mang ahi Joab thu pia in ah, i galkapte kei le na galkapte tawh kithawi in ci-in ah thu hong pia hi. Tua galkuan dingin ah hong kithawi khiat tak ciangin ah David in ama i galkap mangpa le a galkap khempeuh le ama i pumpi Pasian mai-ah hong paipih in ah, Pasian kiangah huhna ngenin Pasian mai hong zong a, tua ah Late nambat 20 tang 1na, gimna hun ah Topa in nangmah hong en henla, Jacob Pasian in nangmah hong dal ta hen. Tang 2na, siangtho mun panin amah in huhna nang hong puak henla, Zion panin nangmah panpihna hong pia ta hen. Tang 5na ah, na zawhna eite lungdamin awng in, i Pasian min tawh i lante khai ni. Tang 7na ahi, pawlkhatte in lengte kihihsakpih a, pawlkhatte in sakolte kihihsakpih hi. Ahi hangin eite in Topa i Pasian min i kihihsakpih hi, ci-in ah a galkap ding galkapte kiangah na galdo nading uh pen tua sakol lengte, sikte, ahih kei leh galkapte, ahih kei leh hiamte bangte hi loin i Topa min ahi hi. Halleluiah. Topa min na kici dih vo guai. Topa min, tua i kihihsak theihna Topa min in eite hong gualzosak ding hi, ci. Tang 8na bang na ci hiam cih leh, amaute kinotsawn in puk ding uh a, ahi hangin eite tho in i dingtang ding hi. David in hih thungetna ngenin, hih thungetna tawh a galkapte tha pia in ah galkuan dingin ah hong paisak hi. Tua khit ciangin bang hong piang hiam cih leh, Khangtangthu Masa lian 19 a neu 18na i et tak ciangin ah, David in Syria mite lenghawl galkap mihing 7000 le khe galkap 40000 that a, amau galkap ukpa zong a that hi. Praise God. Halleluiah. David galkapte zongin, David ahi zongin ah Topa min kihihsakpih in galdo in hong pai ciangin ah, a galte uh a tultul in, a tul sawmsawm in hong that in, galzo in ah David khuapi ah hong ciah kik hi. Aw, tua tak ciangin David pen, aw, ka galzawhna tawh ciah ing ci-in ah, zu le sa tawh lungdam in ah awng in, diang in, tong in om lo a, Topa mai-ah hong pai kik in ah, Late nambat 21na, 20na le 21na, hih gel tua galdona panin David in a na phuah lai hi a, 20na ahih leh Topa tungah a thungetna le a galkapte thupha a piakna, tha a piakna hi a, 21na ciangin gualzo in hong ciah ahih manin David in, Topa aw, na hatna hangin kumpipa lungdam a, na huhna hangin amah nak nuam mahmah hi. Tang 13na ah, Topa, na hatna hangin nang hong kipahtawi henla, nangma vangliatna lasa in kong phat ding uh hi, ci-in David in Topa tungah lungdam kohna la na sa kik hi. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tuni in i nuntakna ki-en kik ding hi hang. Kumpi David bangin i gualzo nuam hiam? A gualzo nuam vive Pasian tate i hi. Ahi zongin i gualzawhna pen pai in i vengpa va laigawp in, i vengpa va sutcip in ah, i vengpa simmawh ni, a neih a lamteng sut ni cih hi lo a, Topa sungah khatna gualzawhna. Paul in bang ci hiam cih leh, nisimin i pumpi ci le sa deihna le Kha Siangtho deihna a kilai den, a kisut den ahi hi, ci-in ah na gen hi. Khatna ei tapidaw ahih kei leh Jesu Pasian a nei a tate in gualzawhna i lak theih nadingin ah, hih pumpi deihna teng nusia in Kha Siangtho deih theihna ah i kalsuan theih nadingin, tua nisim i galdona i gualzawh nading thu dang om lo a, min dang om lo a, i mawtaw hoih tam mante hi lo a, i inn hoih inn tam mante hi loin, i Topa Pasian min Jesu Khrist ahi hi. Halleluiah. Tua gualzawhna hong pia Jesu Khrist min khatvei khutbetna tawh i vekpi in phat ziahziah ni. Praise God. Tuni in ah khat veivei mi tungah lah kigen ngam lo, i guallelhna tampi tak om. Gallelh khawng ei tawh la va kisai taktak lo, kumpi lah hi lo ih ciangah. Ahi hang tua galte sangin ah a hamsa zaw i lelh tampi tak om hi. I nasepna i lelh tampi tak om ding. I innkuan sung mahmah i pasal i lelhna tampi tak om ding. I zi i lelhna tampi tak om ding. I tate i lelhna tampi tak om ding. I nu i pate i lelhna tampi tak om ding. Phualpi Salem mah i vengte, RC te hi in ah, Saint Peter in Paul kici in ah, tua Topa kamau in khatvei thu hong gen in ah, nupite hon khat biakinn ah hong pai in sun thapai a khi khinkhin in, ken Pasian thu um lua va sa ing ci ei ve. Pasian thu um lua ka sak le hi lo, amau a mote kihta a bukna a hong nei na hi ci ei ve. I guallelh dan a tuamtuam hi. I gal kihtak a tuamtuam hi. Ahi zongin ah, i zi i tate khawng lelh hang cia, ahih kei leh i pasalte khawng, i tate khawng zo khang cia, hih teng khawng a thau ol mahmah i ven maw, thau khat lei phia ngim pen pan ding la, a ngim bek tawh hong phak kei leh piang thei lo zel ding. Ahi zong tuni in ah i nuntakna ah haksatna i tuak khempeuh i zawh theih nadingin ah Pasian mite gualzawhna pen tua Topa min hang bek ahi hi. Khatna ah, tua Topa min tawh galdona a neite in koici bangin hiam zang hiam cih leh a khuk uh zang hi. Khuk zang na kici dih vo guai. Sir Newton a kici in ah, keima pilna tawh na a tuamtuam tampi tak ka bawl a, vantungah aksite nangawn kician taka et theih nading ka bawl hi ci ei ve. Ahi zongin ah ka khan sungah pai in ah, ka khuk zangin ka khuk dina ka mit sih ciangin ah, tua aksite tungah a om a nungta Pasian ka mu hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian mite gualzawhna, Pasian mite kisaktheihna tua Jesu min hi a, tua Jesu min a zangte gualzawhna pen, tua Jesu min i zat ciangin ah i zat nading pen khuk ahi hi. Tua ahih manin ah na innkuan sungah buaina a om leh, na nasepna buaina na tuak leh, na vengte tawh na kibuai leh tuni in ah thau khawng kilei thei ta ci-in sai-ah pai ken la, thau khawng va lei kei ing. Thau tawh gualzawhna pen buaina kipatna hi. Ahi zongin na khuk zang inla, tua Jesu min tawh thu ngenin kiko lecin, Topa in a mai gumgum, a mai tai thei lo, sisan a ngah thei lo na mai pen Topa in sisan tawh hong tuamsak in ah, hong maitaisak ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in ah sanggamte nakpi takin ah ngaihsun ding hi hang a, Pasian kiang panin i pialkhelh limlim nak leh guallelhna lam a kitawn ahi hi. Tua ahih manin eite nisimin i galdona ah galzawhna i neih theih nadingin ah Jesu min bek zang in ah tua tawh galdo ding hi hang. Tua ahih manin Sawltak a lian 4 a neu 12na ah, tua min sim loh min dang vannuai leitungah khat zong om lo hi ci-in ah na na gen. Tua ahih manin tuni-in i kisaktheihna, i kihihsakna, na tate pilna kisaktheihpih kei in. Tu laitaka biakinn dima i omna zong kisaktheihpih ding hi lo hi. I music te, sound system te a hoihna, i praise and worship te a makaih siamna zong kisaktheihpih ding hi lo hi. Siate hizah a muanhuai tingteng i neih manin ah pawlpi member-te zong kiphatsak theih kei ding hi lo hi. I kiphatsak nading, i kihihsak nading i Topa Pasian min bek ahi hi. Tuni in hih tengah kong pai tawntung kei ding a, ka hong nusiat nop in bang hiam cih leh, na mangngilh ding uh ka deih, hih teng kong lut pian a kipanin ah na mangngilh ding uh ka deih khat om a, tua in den a a hong kigen ka nu ka pate le a kua khempeuh na mangngilh ding uh ka hong deih hi. Ahi zongin na phawk ding uh ka deih khat tu-in kong nusiat nop bang hiam cih leh, i Topa Pasian min bek kihihsakpih ni cih tua na phawk gige ding uh ka deih hi. A telsiam ding le a nuntakpih ding Topa in thupha pia ta hen. Tua manin hih Jesu min suangin i paipaina ah tua Jesu min i puak nak leh a tate nuaikiat cih om ngei lo hi. Den a kong gen masak in ah, Yangon ah hiah U Mangpute tawh sang ka va lut cil un ah, ka min zong at thei lo in ah, tua tawh kei admission a ngah zo lo hi. India paito in ah hong gen vanglak leng, kha nih khit ciang a ka director nu ka late hi in ah, tua a sanggampa MTh khat lai hi la hong paisak, na min bang ci thei lo. Nang kum bangzah na ci thei lo. A dawn khempeuh thei lo, a thei lo zong thei lo. Tua ahih ciangah amah zong, ka siapa uh zong kei dan mah lian a kiphasak lua mahmah khat ahih ciangah, a sanggamnu kiangah, na sang naupangte lai hilh theih ding khat zong om kei in, a vekin ciahsak kik mangin na ci uh ahi ve. A tua cih ciangah sanggamnu zong patau in, a inn ah hong sam in ah, ko kum khatna teng 22 pha in ah, in lai hong phisak ahi ve. Hiah Sunday school a primary te phi khawng hi a um ka hi ve. In bang hiam cih leh tua lai phi pen hong gen, kong gen leh hong kizom mawk in ah, hiang hong gen siang vet ning in ah. Jesu kua in tui phum hiam? Hi ta hi ve. Tua pen ko ei mi li le nga bang pha kikum kei. Hih bang ci dawn peuhmah ning. Tua lai phi zong a nopna khat ah hong kikumsak ahi ve. A Jesu cih zong a mang lai-a thei ngei lo. Baptize a cih pen mu ngei. Hih pen nang kua nong tuiphum hiam a ci hi ngel in ci a, ci in ah, kei bang siakin hong tuiphum ahih ciang kei zong Reverend Vung Khua Gin ci pah lian. A phi ka ngah pen nak nuam lua hi lian ahi ve. Jesu pa min kua hiam ci. A Jesu a dena zong om thei tuan lo, ciangah tua zong a thei tuan lo. Ahi hangah pa a cihna pen thei. Hih bel pa min hong dong ngel hi in ci a ci. Pa Thang Khua Tual pah lian ahi ve. Tua nakte bang om lai hiam cih leh, Jesu in nungzui bangzah na hiam ci. Ko zong ka vek kua khut mek kuai ngiatngiat, Abraham pana sim pah ciatciat. 12 cin zo lo, Abraham pana ka sim uh. Tua teng phi in ka piak taktak uh leh bel, ka director nu bel, amau India te sari hi ven maw, puan a kizialpi. Tua la lian a nui in a khitui nul, luangzen a nul in tua tawh a khitui nul lian ahi ve. Nasia lua hi mai. Tua tawh sang a kah hi ve ung. In ka siapipa'n bang ci hiam cih leh ka B.Th lai in ah Samuel ci hawi ka cih leh ka kum thumna hi in tua takte a pau thei ta. Ka hih ciangah in Samuel aw ci hawi ci. Lai pen zo mahmah lo na hih ciangin bangbang leh diploma hong pia ning in na ciah kik mai in. Ci ngeu in thum vei tak hong ci mawk ahi ve. Ken hih pa bang hai hi ding hi a ci bilbel. Kei zong ka dawn theih khumkhum a dawng in ah, sia aw, ka lawmte in kum 3 a buaih a lak a hun na sak leh zong phamawh kei ei. Ken kum 10 ka sim leh zong phamawh sak keng ei. Ci lian hi in ah, tua ka cih leh cia siapipa'n a cih nading lah thei lo in ah, a tua lo dang lah hong hawlkhiat nading om sam lo in ah, lai zo lo taktak a hong hawlkhiat ding pen ama hong san mah hi zel ahih ciangah, amah zong hong koihkoih in ah, in ho an hai hong sa pian ei tam in ah, ka lawmte tawh kibang a buaih hong pia bilbel e. In tua tawh B.Th man. Tua zah khom in ah a hai hi zen ing ei. Tua pen 2010 ciangin ah Topan a lamdang khat na hong sem hi. Kei tu-in ah hiah Salom ah om in ah huaipi tuate pawl tu hi in ah, 2009, 2008 le 2009, sorry, 2008 le 2009 laisim kum pen Kambam a kicihna tua ah sangsia sem in ah, tua ka nasepna teng tua ka BTh lai-a ka siapan a zak tak ciangin ah phone hong set in ah, en sangah hong hawh in ci-in ah tua ka va hawh tak teh, tua pen December kha hi in ah, ka va hawh tak ciangin ah, na nasepna teng hong gen o ci-in ah ka director te tawh amau faculty member teng om in ah, tua ken zong nasep bang ci-in ah in ka om phiuphiau leh in hiah David a cih pen kei ka BTh lai-in ah M.Div sang naupang hi in ah, ka late dingin ah kei sang zong a hoih zong ngiat khat, ngaih cih takin ah hong ngai khat hi in ah, tua pa in ka nasep khempeuh na na gen in ah, tua ah in nang Kawlgam panin ah Pasian nasem ding sang naupang tampi tak tonpih hi napi cin, bang hangin ah i sangah khat beek hong ap lo na hiam ci in ah, kei zong hih Antioch sang peuhmah pen ka haina khempeuh la kilatna, ka zawnna khempeuh la kilatna, kum li kah khatvei zong ciah zo lo. Sangkhak sung zong a nung vak. Sangsap pek khat zong pia lo, ka lawmten kha khat a 300 pia. Tua ahih cianga hong nak dak kik nop kei lua ing, kei lian ahi ve. Tua ka cih leh ka siapi pan bang ci hiam cih leh, tua hang hi, ka maizum hi, ci. Amah zong 2010 April kha ciangin ah pelh loin buaih lakna hong kihel in, ci-in ah, tua ka va kihel ciangin ah, in nang i batch panin ah Pasian nasepna a lawhcing pen ci-in ah tua pahtawina buaih khat hong pia in ah, tua tak ciangin ah ka siapi pan bang ci hiam cih leh, Bangalore ah kei MTh le doctorate te adingin academic dean hi ing in ah, tua tengah MTh hong kah in, ci-in ah, amah nong ci ahih ciangah sangsap lunghimawh kul lo, ziau leuleu ahi ve. In tua takteh, tua leh nang sangsap khempeuh vaihawm ding maw ci. In na BTh lai-in zong hong pia se na hia ci ziau ahi ve. In tua hong cih ciangin ah kei zong ei hi mah ei ci-in ah, in 2010 January kha ciangin ah tua ka siasepna panin ah khawl in ah paito in ah Bangalore ah sang kah in om hi. Tua sungin ah haksatna ze-etna ahi zongin tampi tak ka tuah om hi. Ka gen nop pen thu ahih leh, tua zahtakin ah a hai le a mawl pen ka hi a, ahi zongin Topan tuni-in hih ciang a hong tun ahi hi. Tua pen tuni-in ah a lamdang peuhmah hi lo a, kei a dingin ah tua Jesu sim loh, tua Jesu sim loh ka belh ka suan ding khat mahmah zong om loin, hih ciang a hong tun le hih ciang a hong lamto ka kiphatsakna le ka kihihsakna lian pen tua Jesu Khrist ahih manin, kei a dingin tua pen khum ngaungau, khum ngaungau hi. Halleluiah. Khatvei khutbetna hong piaksak lai un. Praise God. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih laisantak ah a om sunsun khangnote nakpi takin ah hanciam ding hi hang. Pilna siamna i zonna i lawm i gualte in i mitmuhin tampi tak hih i Pasian kiang pan i lampial theih nadingin ah hong zolkha mah ding hi. Ahi zongin tua Jesu Khrist cikmah hunin taisan ngei lo ding hi hang. Tua Jesu Khrist hauhna tawh khek ngei lo ding hi hang. Tua Jesu Khrist pilna zong tawh khek ngei lo ding hi hang. Tua Jesu Khrist nopsakna zong tawh khek ngei lo ding hi hang. Phualpi Salemte in senior pastor ah hong zakhan zawh kal thum a phak lian ciangin ah England panin ah laikhak khat na hi. Doctor Johnson hi in ah, amah guh siavuan specialist hi. England ah a sem hi. England ah pawlpi khat nei in ah, tua pawlpite in ah Sri Lanka ah ministry pan nuam ahih manin amah kum 2 sung a om kul in ah, tua ah pastor a om loh sung pastor sem ding a na kan tak ciangin ah, ka bishop pa kiangah na gen kha, ka bishop pan kei hong na forward in ah, lai hong khak in ah, ka vai duh teng tua dan hi in ah, England ah tua sung teng kum 2 sung pastor hong sepsak inla, kha khat in ah England sum 3000 hong pia ding hi ung. Na an nek man lian nang le nang hi ding ci-in ah, tua lo khempeuh pawlpi in hong pia ding hi, hong pai in hong ci hi. Ka pa kiangah ka gen tak ciangin ah, amau kua pawl hiam hong ci zel in ah. En, zi hi ka cih tak ciangin ah, Samuel, ze-etna a hih khak dingin ah tam um zaw ing. Tua ahih manin ah kum hih tanvei sang kah a neih pen hih phualpi UPC mah ah na pilna, na siamna, Pasian hong piak talent khempeuh hong zang zaw inla, i zawn leh zong i biak Jesu mah zawnpih zaw ni. I hauh leh zong tua Jesu mah a hauhpih hi zaw ni. En, lungnuam takin om inla, na pawlpi ah na lungsim nga in, ci-in ah, tua laitakin ka pate Tonzang ah om lai-in hong pai nai lo a, ka pa'n tua hong cih tak ciangin ken zong, ka bishop pa zong laikhak in, Doctor Johnson zong laikhak in ah, tua dan gen in ah, ka bishop pa pen heh lo mahmah in ah, hih zah kan nang a dingin ah hun hoih om nawn ning hiam? A teelkhial na hi hong ci a, ken zong nang hong genkhial hi kha zaw ding hi teh, ci-in ah laikhak kik hing. Tuni ciang dong tua bishop pa'n hong khahsuah lo a, it cih takin hong it a, tuni zong ka Facebook na en le uh cin, Manglai-a comment a om khempeuh tua ka bishop pa hi. Tuni ciang dong hong khahsuah zo lo hi. Ka kitot uh ci-in a kisel ka hih loh hang un, i upna a kibat loh manin ka senpih loh hun uh tam cih taktam a, mangpha ka cih hun tam veipi om a, ahi zongin aman hong nusia zo lo. Amen. Aman hong nusia zo lo hi. Tua pa tung panin ah ka sin le ka theih tampi tak om a, tuni in ah hih tengah kong din ciangin ah zong sanggampa Thawn Mung in ah na Lai Siangtho ding le na man teng bang teng ci-in ah hehpihna tawh tuate na na suang zezat kei in ci-in ah ka gen hi. Tua manin ka thubulphuh ding teng a thei khol lo hi uh teh. A hang bang hiam cih leh, mi khempeuh, Pasian nasem khempeuh in tua kingiamkhiatna i neih ding hoih ka sa hi. Tua pen tua ka bishop pa tung panin ah ka sin ahi hi. Mi khat kiangah a kidot a pai ciangin ah, tuni bang sia zong sep nai lo. Lai Siangtho sang kah in min mai-ah Facebook tung khawng leng sia tua, kei dan hi leh Sia Samuel Suan cih khawng tam pha deuh se ve maw. Tua ka bishop pa pen amah hih USA panin ah PhD a la hi in, Church of South India te bishop hi in, tua pan a pension a la hi in, tu dong mi khat tawh kimu hen la kimeihset leh, Potirajulu hi, ci hi ve. Kei doctor tua hi, kei sia tua hi, ci om ngei lo. En ka sangkahna ka buaih lakna tua teng hi ci om ngei lo. Ei, Potirajulu hi. Hi le lai ve. Tua panin a mite in bang nasem na hiam ci-in a dot leh, tua a dotna tawh kizui in ah dawng lel ahi ve. Pasian mite in tua bang lungsim i neih ding. Pasian mite in tua lungsim i puak ding a thupi ahi hi. Tua lungsim i puak ciangin ah i nuntakna Jesu kilang semsem a, eimau i min tengah sia teng, reverend teng, doctor teng, i min nungah BTh teng, BD teng, MDiv teng, MTh teng i golh ciangin ah Jesu in a tak nading om lo. Jesu ta nawn lo. Tua manin ah khang ding kici, nuam pan ding kici le kisia zel. Tuni in ah pilna le siamna, hauhna le letna khempeuh paikhia in ah Jesu Khrist bek kihihsak theihpih ding hi hang. Praise God. Hallelujah. Tua dingin mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam, Topa'n mimal kim thupha hong pia hen la. Chairman te khutsuah ap keng.